Pamiarsa, pakebeh panglimbakan COVID-19 janten ngawinang krama sayan osah. Transmisi lokal taler maweweh ring makatah wewidangan. Nambakin pikobet inucap, Satpol PP Kota Denpasar sampun sumaka nampenin para pamurug. Kasatpol PP Kota Denpasar I Dewa Gede Anom Sayoga maosang, Satpol PP Kota Denpasar sampun rajeg nglaksanayang panureksan ring sajeroning wewidangan ring Kota Denpasar. Paiketanipun setata ngamargiang panertiban sane nangiang rasa eling krama mangda anut nglaksanayang samian peraturan perundang-undangan ngenenin indik nambakin panglimbak COVID-19. Asapunika taler rajeg kamargiang sosialisasi antuk ngwedar pangweruhan mangda krama sida nincapang rasa tangar wiadin waspada nampenin COVID-19. Untuk kepentingan orang banyak dan untuk sebenarnya untuk kesehatan, keselamatan dirinya sendiri. Yang tadinya marah-marah kita tegur, ini kan fasilitas publik, saya berhak dong memanfaatkan. Padahal sudah ada surat edaran, sementara waktu fasilitas publik ini ditutup sementara selama berlangsungnya COVID. Nanti kalau sudah normal ya kita pakai lagi. Itu yang. Nah. Kita kan nggak menghindarkan juga adanya transmisi lokal ya kan. Penularan lokal itu yang kita takutkan. Ya, makanya kita agak tegas sedikit dalam hal ini. Ketemu ya bubar. Pamargin patroli saha taler penertiban rajeg mamargi mangda krama setata eling antuk nglaksanayang tur anut ring protap pencegahan COVID-19. Kirang langkung wenten 70 diri personil sane katedunang nyabran rahina antuk nureksain pangrauh PMI miwah patroli lapangan sawewengkon desa miwah banjar-banjar. Kaptiang rasa eling tur kedisiplinan krama sayan nincap tatkala ngarepin panglimbak COVID-19 miwah gering agung puniki gelis matilar. Putu Ratna, Bali TV.